Ndikulandileni abale okondedwa madzulo alelo pa 14 December 2022. Okondedwa madzulo alelo tikumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti chisomo chili ndi nthawi, moyo suyenda monga mmene anthu afunira kapena kuganizira. Phunzirani kuzindikira nthawi yoyenera yochitira zinthu. Ndipo phunziro la madzulo alelo ndi phunziro namba 10 lomaliza pa topiki yonseyi limene likuchokera pa 1 Samuel 20 ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 17. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, tsono Davide anathawa ku Nayoti ku Rama ndi kupita kwa Yonatani, ndipo anamufunsa kuti, kodi ine ndinachita chiyani? Kodi ndinalakwa chiyani? Kodi abambo wako ndinawalakwira chiyani kuti azifuna kundipha? Yonatani anayankha kuti, sizingatheke, iwe sufayi. Taona abambo wanga sachita chinthu chilichonse chachikulu kapena chaching'ono osandiuza ine. Tsopano abambo wanga angandidisire bwanji zimenezi? Si choncho ayi. Koma Davide analumbira kuti, abambo wako akudziwa bwino lomwe kuti iwe umandikonda, ndipo iwo amaganiza kuti Yonatani sayenera kudziwa zimenezi, mwina adzamva chisoni kwambiri. Komabe pali Yehova ndi pali iwe, imfa sinanditalikire. Yonatani anawuza Davide kuti, chilichonse chimene iwe ukufuna kuti ndichite ndidzakuchitira. Ndipo Davide anati, taona mawa ndi tsiku la chikondwerero cha mwezi watsopano, ndipo ine ndiyenera kukadya ndi mfumu. Koma undilole ndipite ndikabisale m'munda mpaka nkuja madzulo. Ngati abambo wako akafunsa za ine, ukawawuze kuti Davide anandiwumiriza kuti ndimulole apite msanga kwawo ku Betelehemu chifukwa akupereka nsembe ya pachaka ya banja lonse. Akanena kuti wachita bwino, ndiye kuti zinthu zindiyendera bwino ine mtumiki wako. Koma ngati akapsa mtima, ndiye udziwe kuti iwo atsimikiza zondichita zoyipa. Koma undikomere mtima ine mtumiki wako, pakuti unapangana nane pangano pamaso pa Yehova. Ngati ndine wolakwa undiphe ndiwe, koma usandipereke kwa abambo wako. Yonatani anati, sizitheka. Ndikanadziwa kuti abambo wanga atsimikiza kuti akuchitire choyipa, kodi sindinakakuwuza? Davide anafunsa kuti, adzandiwuza ndani ngati abambo wako akuyankha mwaukali? Yonatani anawuza Davide kuti, tiyeni tikayende ku mundako. Ndipo anapita onse awiri. Kenaka Yonatani anawuza Davide kuti, Yehova Mulungu wa Israeli akhale mboni, ine ndikadzafunsa abambo wanga nthawi yonga ino mmawa kapena nkuja, ndipo ndikadzapeza kuti akukufunira zabwino, ine ndidzatuma mawu kuti udziwe. Koma ngati abambo wanga atsimikiza kukuchita choyipa, Yehova andilange ine Yonatani ndipotu kwambiri ngati sindidzakudziwitsa ndi kulola kuti upite mu mtendere. Yehova akhale nawe monga anakhalira ndi abambo wanga. Ndikakhalabe ndi moyo, udzandionetse kukoma mtima monga kwa Yehova nthawi yonse ya moyo wanga, kuti ine ndisaphedwe. Ndipo usadzaleke kuchitira chifundo banja langa pamene Yehova adzatha adani wonse a Davide pa dziko lapansi. Dzina la ine Yonatani lisadzafanizidwe nawo pamodzi. Yehova alange adani wonse a Davide. Kenaka Yonatani anamulumbiritsanso Davide kuti asaleke kumukonda, pakuti ankamukonda monga ankadzikondera yekha. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti ndi anthu okhawo amene adatembenukadi mtima, anthu opemphera zenizeni, amene amakwanitsa kukonda anzawo amene Mulungu wayikapo chisomo chake. Ameni. Vanthu wonse amene Yehova wapatsa chisomo, wapatsa madalitso, akuwakomera mtima. Nthawi zambiri oterewa sakondedwa ndi anthu ansanje, ndi anthu oyipa mtima ayi. Gulu ili limakondedwa ndi anthu okhawo opemphera, anthu okhawo otembenukadi mtima. Ndifuna nene kuti chiyani? Okondedwa mudziwe,
kuti munthu akafike povomereza madalitso a munthu wina, kuti munthu akafike polandira kuti awawa Yehova adakomera mtima, komabe ndidzakonda, komabe ndidzikhala nawo, sinkhala mmangawa, simapikisana nawo, simawafunira zoyipa. Amene amatha kuchita zotere ndi amene amapempheradi. Chifukwa ichi nchovuta okondedwa, si chinthu chawambayi. Vanthu amakwanitsa kukhala nanu popeza kuti inu muli pasi pawo, popeza kuti inuyo si saizi yawo ayi, popeza kuti inuyo simukuwaposa ayi. Komano mukati mwadzayamba kuwaposa, ndi wochepa amene adzakufunire mbeni zabwino, ndi wochepa amene adzakukomere beni mtima. Chifukwa zimalira kukhala munthu wopemphera, zimalira kukhala munthu wopa Mulungu, zimalira kukhala ndi Yesu mu mtima mwako kuti ukwanitse kuchita chotere. Nchifukwa chake ndi wochepa kwambiri anthu amene amakondana ndi anzawo, pamene anzawo zikuwayendera, pamene anzawo chisomo cha Ambuye chikuwaonekera. Izitu zimakanika nkana iwo amene amati ndatumika amodzi. Zimatheka bale wanga anthu onse ndi atumiki a Yehova, koma tumachena sanje, koma tumankhuna zipongwe zambiri. Chifukwa chiyani? Kupemphera diko kwavuta, kwasautsapa. Anthu opemphera mpingo umodzi, koma kungambirana miseche muzochuluka chifukwa chakuti ati wina wake chisomo cha Ambuye chamba kumuonekera. Zikutheka bwanji kuti zikhoza kumatere? Kuchita chabwino kwa munthu amene Yehova wankomera mtima kumatheka ndi okhawo otembenukadi mtima. Sali yesa angachite izayi. Moti mmati mumvetsetse, musamadandaule. Amene amakwanitsa kukondana ndi munthu amene Yehova wayika chisomo pa iye ndi munthube wopemphera. Osapemphera motsindika sangachite zimene. Sizingatheka okondedwa, ndi mlingo wautali kwambiri zedi. Ameni. Tandimvana okondedwa. Kusapemphera ndi kumene kumapangitsa kuti vanthu azimva kuwawa ndi zisomo komanso madalitso amene Mulungu akupatsa anzawo. Ichi dziwani, kumakhala kusapemphera kumene kumapangitsa kuti munthu azimva kupweteka mu mtima, kukhala ngati wataya chuma, kukhala ngati kuti wena amubera akamaona anthu amene Mulungu wapatsa chisomo chake. Koma mva kupweteka mpaka mafike polavula, ukakhala kukhosanga usaze chifukwa cha madalitso ndi zisomo zimene Mulungu wapatsana. Chimapangitsa izi ndi kusapemphera. Okondedwa kuli nkhondo kunjaku zambiri zomadzifunsa kuti akufikiranji awa pamulingo umene. Kodi muti awa adawalakwira chiyani awawa kwenikweni kuti akafike poyankhula mawu achipongwe ngati amenewa, kuti akafike popanga chiwembu chotere, kuti adzifika pokampa zokhazokha zoyipa za anzawa? Chidachitika nchiyani? Okondedwa, mukufufuza izi mukhoza kungotaya nthawi. Yankho lachidule ndi kupatseni madzulo ano nkuti makosana amene akuchita zimene ziwa sapemphera, ngakhale apita kutchalichi ndakunja sakuvomereza chisomo chimene Yehova wapatsa anthu ena. Ati sakuvomereza madalitso amene chauta akupatsa anthu ena. Ndi aja amaganiza kuti zabwino zonse zikhale zawo, ngati ngazeru akhalewo, ngati ngothandiza akhalewo, kena kalikonse anthu adzilemekeza iwo. Okondedwa, kuyenda kwa dziko lapansi sikumayenda choncho ayi. Mulungu amakonda aliyense. Ameni. Chimawapangitsa kuti asavomereze kuti Yehova so chisomo chake wapatsawo nkusapemphera. Chimene chimawapangitsa kuti iwowo adzidana ndi madalitso anthu ena nkusapemphera. Chimawapangitsa kuti adzichita mpikisano ndi anzawo nkusapempherako. Ananga abusa bwanji apapita kutchalichi? Kodi kupita kutchalichi ngati ndiye kupemphera? Tikukamba zakulumikizana ndi Yesu. Kungogwada pasi nkumayankhula sinde kuti ndiwopempheradi ayi. Kupemphera ndiko kuyanjana kwa mtima wako ndi Mulungu, kugonjera kumawu a Mulungu, kumachita zofuna za Mulungu ndi kumatsogozedwa ndi Mzimu Woyera okhala mkati mwako. Munthu otereyi ndiye opempheradi, osachimwa, odana ndi tchimo. Amene ndiye opempheradi. Osanongodzionetsa kuti aputali ndi udindo, amapita kutchalichi, amatani ayi. Tikukamba za kulapa kwa mtima, tikukamba za kupemphera mu mzimu ndi mchoonadi, tikukamba za genuine Christianity. Ndenu ukamba rubano osalizongodzipentapentazi kuti anthu aziti. That's why mbozo kuti ambiri amene amakalosa mmakoma amatchalichi chilungamo chake sapempheranso, amakanchongetsa sadero kutchalichiko. Kamundimva okondedwa, oterewa amakanika kuti alandire
zimene chauta akuchita anthu ena. Amamva kupweteka ndipo amakhala ndi ukali waukulu, amakhala ndi nkhwidzi zoopsa, ufiti weniweni. Musakuderere kuchita zimene zokondedwa zimachitika. Kusapemphera nkwachabe. Okondedwa mudziwe kanthu aka, kukondwera ndi zisomo za ena zimatengera uzimu weniweni. Nchifukwa chake ndi ochepa chabe amene amakwanitsa kutero. Nsanjezi dziwani nkusapemphera. Amene ndi kusapemphera kuti munthu akafike pokhala ndi chimwemwe chenicheni osati cha fegi pa chisomo chimene Mulungu wapatsa mnzake. Munthu amene amapemphera. Okondedwa, ngati mukaona wina wake komatu akukondwera, umone kuti uyuyu alibire tusanje, munthu uyuyu kunena kwa zoona chili mkati mwake mchilungamo kuti zimene chauta wapatsa mnzake iyeyu akuzilandira kwa mbiri. Munthu amene amapemphera. Popeza si wonse banthu amene amakwanitsa kuchita zimenezi. Mundimvetse okondedwa, zimatengera uzimu weniweni kuti munthu akafike pa mulingo amene. Nchifukwa chake onse opita kutchalichi koma achipha maso, mlingo umavuta kwambiri. That's why amakhala olalikira komanso ansanje ndi anzawo. That's why amakhala banthu opemphera komanso ansanje ndi anzawo. That's why amakhala banthu oyimba kwaya komanso ansanje ndi anzawo. Amakhala maudindo achipembedzo komanso oyipidwa ndi anzawo. Chifukwa ndi mulingo umene umatengeradi mzimu woyeradi kukhala mkati mwako. Saliyesa ngati. That's why ndi ochepa kwambiri. Ndi ochepa kwambiri amene amatha kukondwera ndi zisomo zimene Yehova akupatsa anthu ena. Ambiriwa sakwanitsa. Andi kusakwanitsako ndi chizindikiro ndi chionetsero chonena kuti uzimu wawo ngwa China, chilungamo chenicheni mkati mwawo mulibe. Tandimvetsani, onse omayipidwa ndi zisomo zimene Ambuye wapatsa anthu ena na amachita majealous, mudziwe kuti samapemphera mchoonadi. Ayi, samvera Mulungu. Ayi. Chifukwa akadakhala kuti amamvera chauta moyenerera, sibweza akuonetsa zimene akuonetsazo, sibweza akukhala monga akukhalamo, sibweza akuchita zimene akuchitazo. Ayi, chikhalidwe ichi nchausatana. Ngakhale ndi membala wa mpingo munthu ndi mkunja uyo opemphera satere. Ayi satero. Ameni. Okondera mama wa Mulungu amene tawerengawa, Davide akumudandaulira Yonatani atamva ndi kupanga ubuzefu kuti bambo wake wa Yonatani, Saulo, mfumu ya Israeli, mpindiyo ili ndi chiwembu choyipa chofuna kumupha Davide. Akumuuza, iyo bambo wako ndalakwira chiyani, ndachimwanji ine kuti mpaka napange plani yofuna kundipha mwana wawo Yonatani akutsitsimuka. Sizingatheke kuti mwa iwe popeza iwe yoma ndikonda akukulambalala, koma bambo wako wakoza chiwembu akufuna ndiwononge. Tandimvani, Yonatani akuonetsa mtima wosayima ndi abambo wake. Ayi, akuonetsa mtima wakuvomereza chisomo chimene chili pa Davide, akuti ndiyesetsa ine kuti ndipeze choonadi, ndipo ndikukulonjeza kuti ngati bambo wanga akukomere mtima ndikupatsa uthenga kuti ayi sizili choncho umangoganiza molakwika, koma ngati ndi zoonadi zakuti bambo wanga wakoza chiwembu ndipanga chotheka kuti udziwe ndipo upite kwanu mu mtendere uwathawe, kunena kwina ndikuthawitsa ineyo ukhalebe ndi moyo chifukwa pa iwe pali chisomo. Ndipo akumuwuza kuti Mulungu akadzagonjetsa adani wako udzandikumbuke. Ndekuti Yonatani akuzindikira kuti Davide adzakhala mfumu ndithu. Pa Davide pali chisomo chochokwa Mulungu chimene chidzamuyika pa level ina yake ndithu, ndipo iyeyo pokhala mwana wa mfumu adachivomereza ndithu. Sadajoyina abambo wake kulimbana ndi Davide. Ayi, adalemekeza chimene Mulungu adayika pa Davide, adalemekeza chisomo chimene Davide adachipeza, adalemekeza chisankho cha Mulungu. Acheperenja anthu oterewa kudero, acheperenja anthu oterewa kudero, ndipo adakwanitsadi kuchita zimenezi. Ameni. Koma oterewa amakhala anthu ochepa, ambiri amakhala asanje monga Saulo analili. Tandimvano okondedwa, mama wa amenewa tiphunziramo zinthu zinayi izi. Choyambirira, kusapemphera musamakuderere.
kumatanthauza kuti munthuyo amamvera ndi kuchita zinthu zimene Satana akufuna. N'chifukwa chake anthu opanda uzimu weniweni, opanda choonadi, nthawi zonse amayambana ndi anzawo amene chauta akuwapatsa chisomo. Ameni. Ichi mudziwe, kusapemphera musamakuderere kukutanthauza kuti munthuyo ndi mtumiki wa mdierekezi, kukutanthauza kuti Satana ndi amene watenga ufumu mu mtima mwake, ndipo iyeyo akumvera zimenezo. N'chifukwa chake nthawi zonse anthu osapemphera mwa choonadi chotere amakhala adani a choonadi. Paja tumalemba akuti mdima umadana ndi kuwunika. Ameni. Saulo akuonetsera chimenechi chakuti ndi munthu amene sakupanga choonadi ayi, akuchita sanje ndi mnyamata Davide, ndipo akumkonzera chiwembu chofuna kumupha. Aukafikiranji pa mulingo wotere? Okondedwa, aufika pa mulingo wotere chifukwa choonadi chamthawa, uzimu wa mthawa, chilungamo cha Yehova mwa iyeyi mulibe. Ndi matendeka matatu nonse anthu amene mukulimbana ndi anzanu achisomo, ndinu anthu a mitima yoyipa. Chionetsero chakuti Satana akuchita nanu nchimenechi. Abuso kuti mapemphera ine mapita uchaliche, koma Satana ndiye landilodi mu mtima mwanu, ndi amene akuchita nanu. Mukadakhala opemphera sibwezi muyankhula zimene muyankhulasi, mukadakhala opemphera sibwezi mukuchita zimene mukuchitasi, mukadakhala opemphera sibwezi mukukhala ndi khalidwe limene muli naloli. Khalidwe limene Saulo akuonetsa apa ndi la chikudya la Satana, si khalidwe la Mulungu ayi. Zabodza. Opemphera sakhala chonchayi. Tandimvani? Saulo akuonetsa khalidwe la kusapempherazi potani? Posavomereza chisomo cha pa Davide mpaka kumankoza mapulani oti amuphe, kusatsimikiza kuti chauta akuchita naye Davide mpaka mapaka mapulani ameneyi koma ndigwetsa amene mpaka natiyiphe amene. Kusavomereza kwanu pa zimene Ambuye akuchitira wena ndi chionetsero ndinu mkunja, mukutumikira Satana, ndinu munthu wosapemphera. Oti mava manifumu achipembedza, oti ndinu ndindo kutchalichi, oti ndapanga zambiri pa mpingo. Inde mwazichitadi, koma ndinu mkunja, munthu wosapemphera. Chifukwa munthu wopemphera amavomerezanso chisomo chimene Mulungu akupatsa anthu ena. Malemba akuti amene adziyesa kuti ali chilili asamalitsa kuti angagwe, ndipo azionanso anzake omuposa. Amavomereza chimene Yehova akuchitanso mwa anthu ena. Inu ngati simukuvomereza ndinu mkunja, simupemphera. Yesu mulibe, mukutsata za Satana monga Saulo adachitira. Kanthu kena ndiyaka, Saulo kumachita nsanje yoopsa pamene anthu akuyamikira Davide. Wanthu akamayamikira ntchito zabwino zimene Davide akuchita, Saulo kumakatseka iyayiso amene angendani ndithana naye, kumayipidwa ndi chiyamiko chimene wanthu akupereka kwa Davide pa ntchito yake yomenya nkhondo imene akuchita. Tikanawerenga m'mbuyomo amene akamenya nkhondo anthu kumayamikira, chimenecho chimamunyasa kwambiri Saulo. Ma successes a Davide chinali chipweteko, chinali chinthu choyipa kuchimva mu mtima wa Saulo. Inu mukamamva mbiri yabwino ya ena mmata, mukamamva kuti awa wachauta akuwachitira zokoma ndipo akupambana ndipo zikuyenda ndipo dzina lawo likudziwika, mmamva bwanji mu mtimamo? Ngati nanunso mmamva ukasanje ni Saulo chimodzimodzi kusapemphera, uchimo, ziwanda zimenezo. Mpaka na oterewa samayankhula zabwino za munthu uyo, amachita zipongwe kwa munthu uyo, samkomera mtima munthu uyo. Kumeneku ndiye kusapemphera ndi kunenako. Kanthu kena ndiyaka, Saulo kumayipidwa kwambiri Davide akamachita bwino. Chimene iye amayembekeza kuti azimva nkuti Davide walephera, ndekuti chimwemwe chake cha Saulo chikanapezeka akadamva mawu kuti Davide wakanika china chake. Omangoyembekeza zoyipa za anthu ena, zabwino ayi kumatsekereza. Inu simutero? Oterewa ndi anthu oyipa kwambiri zedi kundedwa, anthu osapemphera. Okondedwa mumve kanthu aka chimene Saulo samadziwa nkunena kuti amene amamuchititsa ntchito zabwinozo Davide adali Mulungu. Ndiye Mulungu sayimitsidwa ndi maganizo a anthu ayi.
zimene Davide adali nazo adapatsidwa ndi Mulungu. Chisomo chimene chidali pa Davide chidali chochokera kwa Mulungu. Sadadzipatse yekha ayi, sadachifune yekha ayi, adachita kuchilandira monga mwa chisankho cha mwini wake Mulungu. Muninga mudera kukhosi nkusapemphera kwakeko amangolimbana ndi kumwamba basi, chifukwa zimene Davide adali nazo zidali zochokera kwa Mulungu mwini wake. Amene mukuwachita sanje watu sadadzipatse wokha chisomochi wapatsa nchauta. Amene mukuwanyozawo okondedwa mukudetsera mbiri yawowa sadadzike bokha adawayika nchauta. Nde mudziganiza zingumati nkusapemphera kwangaku ndi uchita chibongwe anthu chotere amene Yehova ndadawapatsa, tsono wapatsayo adzandichitanji ineyo? Chimene chimusoma chiwane kalipo ndithu kena kamene Yehova nkusapemphera kwanuku adzakuchitani kuti mudzadziwe mukulakwa. Wamwayi ndi yanga bwerere nayamba kuyenda ndi Ambuye mona mtima. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, ngakhale ndi ochepa koma alipo ndithu anthu amene amakondwera ndi zisomo komanso madalitso amene Mulungu wayika pa anzawo. Ameni. Ngakhale ndi ochepa koma ku dziko lapansi alipo anthu amene ali ndi chimwemwe mu mtima mwawo ndi madalitso komanso zisomo zimene Mulungu akupatsa anzawo. Amenewa ndi anthu opemphera, amenewa ndi anthu akuonetsera kutembenuka mtima. Aliko abusa sindakumane nawo tikomene otero ayi, koma dziwani aliko ndithu anthu amene amachita zinthu ngati zimene adachita Yonatani. Aliko anthu opanda nsanje, anthu achimwemwe ndi zisomo zimene Mulungu wayika osati pa iwowo ayi, koma pa anzawo ena. Omalemekeza zimene Mulungu wasankha, omathandizira amene Mulungu wapatsa chisomo aliko ku dziko lapansi. Otere wali moti kumangophatikiza kuti anthu osamarere ayi mukulakwa. Aliko ndithu, aliko ku dziko lapansi lino anthu abwino chotere amene Mzimu Woyera akuwayendetsa, amene Yesu Khristu ndiye mbuye wawo, ndipo amachita choona, amadzichepetsa, amayenda mchilungamo, amayenda mchoonadi. Oterewa aliko. Ameni. Okondedwa, ndikutsimikizirani madzulo alero kuti alipo anthu opa Mulungu mchoonadi. Alipo. Yonatani adadzichotsa ku mapulani oyipa a babo wake chifukwa amalemekeza mwamba. Andipakama pa Yonatani m'mastatements ake akumutchula Yehova, sakutalikirana ndi dzina la Yehova. Anthu oterewa ndi amene amakwanitsa kuchita zabwino anzawo, amakwanitsa kulemekeza chimene Mulungu wayikanso pa mzawo. Iwo ali ndi mphatso zoonadi koma amalemekezanso mphatso ya ena. Sachita za mikangano ayi, safuna kuti pagulu adziwike ndi wokhawo ayi, safuna kuti adzikondwera pamene anzawo ena akumva zopweteka. Satero amaopa Mulungu. Oterewa alipo. Mukhoza kumaona kuti mdera losoni anthu osangolera mdera limene yomuliriro abwino ena aliko, inde oyipa ndi mpweche komanso opembedza Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi. Fufuzani mwapeza alipo. Santhu osama kunyozani ayi, okambako zabwino za inu aliponso. Amene wachikhale chilimbikitso chanu alipo. Otero amtima ngati wa Yonatani alipo. Okondedwa, anthu opanda nsanje ku dziko kuno alikonso. Anthu opanda nsanje akamati akukuyamikira amakhala kuti akuyamikira muzenizeni, akamakulimbikitsa amakulimbikitsa muzenizeni. Anthu ameneno ali ndi mtima wa umulungu, mtima wabwino, mtima wa Khristu Yesu, anthu olapa ndi machimo, anthu opempheradi aliko, amene adaonetseranso moyo wake ngati wa Yonatani. Aliko monga Yonatani adaliko osamchitira nsanje Davide. Ku dziko kunonso anthu otsata Khristu Yesu mu mzimu ndi choonadi akukwanitsanso kuchita zimenezi. Aliko anthu. Ndikadakuona mutakhala mmodzi wa iwo, wa anthu odetsa mtima otere. Ndiye anthu amene atikuwafuna m'mipingomo, anthu amene akufunika mu dzikomo ndi anthu otere. Okondwa, aliko anthu amene ali ndi chikondi cha umulungu, chikondi chenicheni, osati chikondi chofuna kuti iwo adiyepo ayi,
omachita zinthu kuti wapindule koma wanthu okondedwa ongokonda anzawo monga mmene anzawo alili pamtendere kuwakonda pamavuto okhala nawo ndi kumathandizira muchoonadi chongolemekeza kumwamba basi. Otembenuka mtima weniweni oterewa aliko okondedwa dziwani alipo wanthu osamalira za ena kwambiri kuposa zawo alipo. Omakhudzika ndi moyo wa anthu ena omasamalira za ena mchoonadi tukoma alipo monga mmene Yonatani anasamalira za moyo wake wa Davide kuitenga serious nkhani imene Davide adabweretsa kwa iye. Aliko otero. Amen. Aliko otero anthu ovomereza zisankho za Mulungu kumanena kuti ngati Mulungu wasankha awa osati ine, amene Mulungu asankhawo ineyo ndzawakonda, ndzawalemekeza, nddzawathandiza, ndzawachitira zabwino. Oterewa aliko. Taonani Yonatani akuonetsa mtima otero mpaka nofika popanga plani yakuti ndimpulumutse munthu amene Yehova adamusankha, ndimpulumutse munthu amene chisomo cha Ambuye chili pa iye, ndimchitirebe chokoma, ndinkonde monga ndidzikonda ndekha, munthu amene ndi chisomo choposa cha ine. Oterewa aliko. Aliko otero. Alipo omavomereza kuti chisomo chimene chili pa iwe nchina ndipo ine ndikufuna tapindula ndi chisomo chimenechi. Otero oyankhula izi aliko. Ana Mulungu otero aliko. Nkadakuona kuti akhala mmodzi wa iwo amene Yesu Khristu akhoza kumuonekera moyo wanu. Ameni. Okondedwa sichawamba chimenechi. Tamonani Yonatani zimene achita zimene zizi nkuti akumuchitira zabwinoyi ndi munthu amene adzatenge ufumu ukatsoka kwa abambo ake umene udayenera kupita kwa iyeyo akuti kusankha kwa Ambuye adasankha ndithu iweyo kuti ndi amene udzakhala otsogolera dzikoli osati ine. Yehova ine sadanisankhe. Now poti Yehova sadanisankhe si chifukwa chakuti ndijoine bambo wanga kukuchitira choyipa, ayi, ine ndikuchitirabe zabwino. Oterewa okondedwa aliko. Ameni. Chachitatu ndicho okondedwa, anthu oyipa mitima otsata za Satana olimbana ndi anzawo achisomo musamawaderere pamene atsimikiza kuchita zoyipa. Amachitadi. Mwandimva kaya? Anthu oyipa mitima ngati Saulo musamawaderere. Ndi amene avulaza miyoyo ya anzawo, ndi amene atsekereza mautumiki anzawo, ndi amene ayipitsa mayina anzawo. Anthu ake ngoti ndipo amakhala anthu akukamwa amalongolola kwambiri zedi na amapitisa patsogolo mabodza opereka chisomo. Ngati mipingo imagwedezeka ndi mtundu wotere wanthu, ngati mabanja akumasuka ndi mtundu wotere wanthu, ngati anthu akulandira mademotion yochotsedwa ntchito ndi mtundu wotere wanthu, ngati zambiri zikusaoneka kale mundale kaya mudziko ndi mtundu wake wotere wanthu. Anthu achabe kwambiri zedi omaoneka ngati abwino koma ali chitedze chachabe. Anthu amenewa kumafunika kukhala nawo mwanzeru kwambiri zedi, kumakhala nawo mwatcheru. Inde mudzipemphera komanso kuwapewa ndi kumathawa muzochitika kuti mukhale ndi mtendere wanu. Sanafunika akhalapo ndapa mpondepo wanu adzakupwetekani. Takumbukirani Mateyu chapter 10 ndi ndime 16 akuti khalani ochenjera ngati njoka ndi oona mtima ngati nkhunda, mukhale nawo mwatcheru mukusunga chiyero cha moyo wanu. Saulo tandimvani zidafika pameneno Yonatani amamfunsa kuti kodi mupsa mtima bwanji kuti Davide wachoka. Saulo mpaka adaponya mkondo kufuna kumupha Yonatani chifukwa chakuti wathawitsa Davide. 1 Samuel 20 ndi ndime 30 mawu a Mulungu akuti Saulo anapsa mtima Yonatani ndipo anamuwuza kuti iwe mwana wobadwa mwa mkazi wa makhalidwe oyipa ndi wowukira, kodi ukuyesa kuti ine sindikudziwa kuti umagwirizana ndi mwana wa Yese amene akufuna kukuchititsa manyazi iwe ndi amayi wako? Mwana wa Yese akakhala ndi moyo pa dziko lapansi lino iwe sudzakhala mfumu. Tsono tumiza munthu akamutenge kubwera naye kwa iwe pakuti Davide ayenera kufa basi. Mwaiva nkhani? Kupsa mtima tikotero. Kupsa mtima kotero. Tandimvani ikupirira nkhani verse number 32. Yonatani anafunsa abambo wake kuti nchifukwa chiyani mufuna kuti Davide aphedwe?
iye walakwa chani? Atafunsa funso limenelo verse 33 akuti apo Sauli anamuponyera mkondo wake kuti amuphe. Tsono Yonatani anadziwa kuti bambo wake atsimikiza mtima kuti aphe Davide. Mwayiona ngani? Anthu oyipa mitima ngachabe kwambiri zedi, ndi achabe koopsa mpaka kuti wathawitsa Davide. Kuti ufunsa Davide bwanji mpaka na mkondo ndingopha iweyo chabwino bwanji? Okutidwa anthu akamati mbona ndi chisomo amachita za mphamvu zedi zonga izi. Pempho langa apeweni, athaweni ndi anthu achabe kwambiri zedi, ndi anthu oyipa mitima kwa basi akhoza kuwononga moyo wanu. Ameni. Chotsiriza tandimvetsani, machitachita wonse anthu oyipa mtima ndi odana ndi anzawo amene Mulungu wapatsa chisomowa, cholinga chawo nkufuna kutsekereza kuti zomwe Mulungu akufuna kukuchitirani zisatheke. Ndi cholinga chawo ndithu amachita zoterezi mwa magawo ambiri zedi kufuna kutsekereza. Magawo ena ndi awa: amayipitsa mbiri yanu kuti anthu asikutenga ngati munthu woyipa koma musati munthu woyipa. Amakhala mbwebwe izo akamba zokuyipitsani. Amakuponderezani kuti musakafike pa gawo limene Mulungu adakuyikirani, kapena musalandire udindo umene ufuna kubwera kwa inu, kukuyipitsani mbiri. Amadetserera inuyo kwa anthu othandiza kuti anthu amene akakuthandizani akuoneni ngati munthu woyipa. Amakuwozani ziwembu zofuna kukugwetsani komanso kuchotsa ngakhale moyo wanu. Anthu oterewa ali na anthu achabe kwambiri, musamawaderere na anthu oyipa mitima. Amachitachita ofuna kutsekereza chimene Mulungu adayika pa moyo wanu. Tandimvana pano okondedwa, anthu oterewa nthawi zina amakuyandikira ndi cholinga chofuna kupeza zofoka zanu, kenako kuti akupwetekeni basi azikachita zoyipa moyo wanu atakudziwani. Apeweni anthu achabe oterewa. Tandimvetsana okondedwa, anthu oterewa amatha kumaonesa ndi khalidwe ngati anthu abwino, koma mkatikati zimene akufuna moyo wanu ndi odzadza ndi ukali kufuna kukuwonongani. Sauli adakamutenga Davide akhale pafupi anga bwezi, koma ndi cholinga chofuna kungomuwononga basi. Changamukani, zipeweni zimenezi. Tandimvani tsono langizo wanga kumapendo kwa zonse, mudziwe kuti Mulungu amene akusankhani adzayima nanu ndipo adzayenda nanu ndipo adzakuchitirani chokoma chimene iye adanena kuti chidzatheka moyo wanu chidzathekabe ngakhale pakati pa anthu oyipa. Chisomo chanu ndi chanu basi, palibe amene angatenge. Ena akhoza kuletsa kuyipitsa mbiri yanu kunyozani, koma dziwani ngakhale golide angampake matope, anzeru amamudziwabe basi. Ndipo chotsiriza ndichi, wonse okuchani chowipa inu musadalakwe kena kalikonse amangodzitengera wokha matemberero, chifukwa malemba akuti kubwezera kuli kwanga ati Yehova. Ndithu pakalekale Yehova ndi amabwezera basi. Saulo mathero adali achabe kwambiri zedi, chauti adabwezera. Nonse ochita ngati Saulo chonde bwererani lapani kuti Ambuye ayembese kuchita nanu. Ndipo nonse abale amene mukuchita ngati Yonatani ndikulimbikitseni, umenewu ndiye uzimu umene kumwamba akufuna tidzikhala. Madzulo abwino, chisomo kwa inu. Amen.